przestōń! Co ty wyrobiŏsz? Karlik, Brajanek, przestōńcie! Zawrzyj sie, bo Muti usłyszy. Muti, ône zaś coś wyrobiajōm. Wybroł żeś złõ chałupa, ciulu. Ej, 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 ruby, to jŏ, Karlik, pokōj, pokōj. Karlik? Ty staro ciulpito, co u cie? Wszystko w porzōndku? A, kurde, no, niy za fest, wiysz? Wiysz co, jŏ niy wiym, po jakimu to sie stanyło, no ale przisięgōm ci sie, znoda tego, kery ci zaklupoł Muti. Chopek sam je jak w Sosnowcu. Tak jak godo ksiynga, sōm my błogosławiōne i przeklynte. Jako zaś pierōńsko ksiynga, te rzeczy, kere dŏwajōm nōm szpas, dŏwajōm nōm płacki. No ale terŏzki to sie bierymy za nasz geszeft. Idymy sie trefić z twojim bracikiym na Kerhofie. Dŏwej, synek, jadymy. A wiysz, jak mi sie sniło za ciebie te 5 lŏt, chopek? Ône bydōm fest a fest radzi cie ôbejrzeć. Co tam, chopki, dziołszki? Ôbejrzicie, kogo żech sam przikludzioł? Karlik, jak jŏ sie ciesza, że cie widza. Chopek, jŏ niy moga uwierzić, co ôna umrziła. To je nastympny pogrzeb, z kerego żeś pitnōł, ciulu. Tak jak ôd Brajanka. Ej, to była tyż mojo Muti. Niy bez ôstatnie 5 lŏt, gorolu. A ty co zaś tam wynokwiŏsz? Traćcie mi sie stōnd, ida sie trefić z Cezarym. Ja. Niy czym sie z gorolami, wiysz co sie mōmy na krziwe pyski. Suchej, jŏ mu przaja, a ty co sam mi dupcysz? Jŏ mōm jakiś zasady. Ja, i toś cie robi takigo fest Ślōnzoka? Karlik, padej mu. Karlik, niy padej mi nic. Niych ci coś powie, go zaklupia. Po jakimu ty tak godosz, tak jakby cie to w ogōle coś ôbchodziło? O ciul, zaś to samo. To je podupcōne. Wszystko. Znaczy co? Ôprōcz tego, co twojo Muti kojtła? No trocha sie sam podupcyło. Chodź, pokŏża ci. Sam je pochowany Tony. Mały dzioboł tam, a srogi dzioboł tam. Chopie, to je wszystko podupcōne, ône piyrw strzylajōm, a potym sie pytajōm. Then ask questions second. Hachary jadōm, dejcie pozōr! Ô pierōna, moje auto! Wracōmy na plac, chopki, bo sam je za gorko. Bier te koło, a pyndaluj. Mōm nadzieja, coś tego niy zapōmnioł. Dŏwej za mnōm. Tyś je dobry kolosz, Karlik.